Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 9 hlis 2025 na. Hnub no rov qab muab ob niag nyuj no xob na. Tus dub tom no yog kuv txiv Paj Xauv Hawj tus na, nyob rau ntawm lub zos Loob Ngeb no na. Ho tus dub no yog tus txiv ntxawm tus xwb. Ob tug nyuj no nyuj kwv tij xwb na, los muab coj los xob. Tab sis tus dub txaij pliag, dub daj tav txaij pliag no yog nyuj muaj hnub nyoog na. Ho tus dub pub caws tod yog nyuj 4 xyoos ntau xwb. Ces lam muab coj los xob na, tus txaij pliag no yog tus nyuj txaij kub na. Ces peb saib saib yuav nrau li cas na, ob tug no na. Ces saib yuav nrau li cas na. Tus tod mas yeej coj los tu ntev lawm, yuav tau ib xyoos no lawm. Ho tus daj txaij tav, txaij pliag no yog nyuam qhuav cab kiag tom loog los na, coj mus tso tawm maum ces cab kiag tom loog los tab sis nws ho muaj hnub nyoog lawm. Ces coj los xob nrog tus me nyuam dub no saib na. Tus dub no ces tus me nyuam nyuj xwb tsis tau paub kub, ces tus dub no yog tus paub kub zog. Ces coj los xob tus daj no, tus daj no paub kub zog na. Ces saib yuav nrau li cas na. Ces saib yuav nrau li cas na. Tus daj no mas kub loj thiab kub ntev dhau lawm, ho tus dub tod mas kub ho caws, kub luv zog. Ces saib nrau li cas na. Tus dub tod mas noj lub lej qhaab xwb na, nws muaj lub txiav txim yog lej qhaab na. Ces saib yuav nrau li cas na. Ces peb saib saib yuav nrau li cas na. Tus no ua kub heev na. Dub nkag tsis laib na, tus dub nkag tsis laib na. Tus dub ces lub no lub txiav txim xwb na. Ua rau tus daj tav tod tej zaum nws nyuam qhuav los tom loog los.